Qala al-mu'allifu Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Al-Hikam Al-Athaiyah, wa nafa'ana wal muslimina bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa anwarihi fid daraini, amin. Bismillahirrahmanirrahim. حيث وصلنا إلى الحكمة الحادية عشرة. الحادية عشرة. قال: ادفن وجودك في أرض الخمول، فما نبت مما لم يدفن لا يتم نتاجه otabâ نتاجه. Idfin, amendhemma pasèra sampèyan. Wujudaka, dâ' kabâdâ'ânna sampèyan, fi ardil khumul, è dâlem bhumè khumul. Al-khumul ka'dinto sabhâligghâ syuhrah. Asy-syuhrah nèka terkenal, al-khumul ka'dinto ta' terkenal. Al-khumul. Fama nabata mimma lam yudfan, maka dhinèng bhârâng nabata sè tombu ponapa emma, mimma dhâri bhârâng. Essèna emma nèka ghi-bigiyân. Lam yudfan sè ta' èpendhem ponapa emma, la yatimmu panèka ta' samporna natajuhu ponapa hasèlla otabâ buwâna hasèlla èngghi emma. Idfin wujudaka fi ardil khumul, pendhem bâdâna sampèyan neng bhumè kata'terkennalan, karna parkara sè ta' ètamen, sè ta' èpendhem, biyasana hasèlla ka'dinto ta' ghântheng. Ka'dinto kalimat èdhâbuwâghi sareng beliau kalabân ngangghuy isti'arah. Pertama, ka'dinto ghulâ bân panjhennengngan èpadhâ'aghi bân ghi-bigiyân. Carana kaangghuy namen ghi-bigiyân ma' lè tombu ghântheng abuwâ bân laèn samacemma, sabâ' ka dâlem tana, pendhem totopè bân tana, marè ka'dinto bhâkal tombu bhungka bân terrosa bân hasèlla nèka ghântheng. Mungkin bâdâ neng è lowar pas tombu, nèka biyasana konèng. Nèka beliau akandhâ tentang al-murid, orèng sè akarep masemma'a abâ' dâ' ka ajunan Allah. Beliau akandhâ masalah tasawuf, orèng sè mabersè abâ' dâri hawa nafsu bân sajjhâ-sajjhâ jhubâ'. Beliau akandhâ tentang tazkiyah, beliau akandhâ tentang suluk, beliau akandhâ tentang apapun namanya, ka'dinto akandhâ kaangghuy masemma' dâ' ka ajunan Allah. Pada dasarnya, sakabbhiyânna orèng ka'dinto nèka andi' nafsu. Ca'na lambâ' bhâdhânna manossa kadhâddhiyân lèma' hal sè angajhâk kajhubâ'ân ka'dinto nafsu. Nafsu ka'dinto ta' endâ' neng è bâbâna orèng. Di antarana cem-macemma nafsu, ta' terro bânnya' lako, terro hasèl rajâ. Ghi pangaterro biyasa. Kèng sè èkoca' nafsu ka'dinto manabi sampè' malanggar. Otabâ tamaso' nafsu ka'dinto ngakan bânnya' neng-sennengngan ta' bu-ambu. Tamaso' nafsu ka'dinto pegghel. Tamaso' dâri nafsu ka'dinto rep-arepan masyhur, syuhrah, terkenal. Orèng ka'dinto mon è dâlem parjhâlânanna sakèng terro terkenal, ka'dinto ta' kèra dhâddhi rèng bhâghus, ta' kèra dhâddhi murid, ta' kèra makè dâpa'a ta' kèra samporna. Makè dâpa'a ta' kèra samporna. Karna ka'dinto tamaso' Membiarkan nafsu. Membiarkan nafsu. Idfin wujudaka fi ardil khumul, biarkan sampeyan tak terkenal. Parkara sareng ajunan Allah kemudian èsèngkap, èbukka', nèka bânnè masalah. Dhâbuna hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orèng ka'dinto nalèkana èkasennengngè sareng ajunan Allah, maka Allah ka'dinto acarèta dâ' ka para malaèkat, kong-langkong Malaèkat Jibril, "Engko' senneng ka fulan bân fulan." Malaèkat Jibril kemudian acarèta dâ' sakabbhiyânna malaèkat sè laèn, "Allah senneng dâ' ka fulan bin fulan. Fa ahibbuh," maka bâ'ân kodhu senneng dâ' ka fulan bin fulan. Ketika orèng ka'dinto èsennengngè sareng para malaèkat sadhâjâ, maka orèng ka'dinto bâdâ neng è bhumè ka'dinto èsèngkap sareng ajunan Allah kaangghuy oca'an ajhâkna ka'dinto dâpa' dâ' ka maqam al-qabul, èkatarèma bi' orèng laèn. Dhâddhi, tabukka'. Mon saka'dinto berarti kaulâ bân panjhennengngan ta' osa syuting, ta' osa anu bân laèn samacemma. Termasuk saka'dinto. Nèka hokom dhâsar. Hokom dhâsar. Kemudian kaulâ bân panjhennengngan maos è dâlem kitab Risalatul Muawanah karana Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, kong-langkong è dâlem Ad-Da'watut Tammah wa Tadhkiratul Ammah. È dâlem zaman istibah. Istibah yakni al-amru ka'dinto mustabah, lo' jelas, al-umuru ka'dinto lo' jelas. Otabâ neng è zaman fitnah, otabâ neng è zaman akhir zaman. È ka'dimma kaulâ bân panjhennengngan onèng dhâbuna ajunan Rasulullah, "Saya'ti 'alan nas, 'ala aqwamin sanawatun khadda'at." Bhâkal dâteng dâ' ka kaum-kaum taon-taon sè anèpo. "Yu'tamanu fihal kha'in, wa yukhawwanu fihal amin, yukadzdzabu fihas shadiq, wa yusaddaqu fihal kadzib." Sè jujur èkoca' lècèk, sè lècèk koca' jujur. Sè amanah èkoca' khiyanat, sè khiyanat èkoca', "Wa yatakallamu fihar ruwaibidah." Ruwaibidah pada waktu itu akan berbicara. Qalu, "Wa mar ruwaibidah ya Rasulullah?" Ar-ruwaibidah ar-rajulu tafi yatakallamu fi umuril ammah. Maka dalam kitab At-Tadhkirah, Ad-Da'watut Tammah wa Tadhkiratul Ammah, samangkèn ka'dinto dâpa' dâ' ka zaman ka'dinto. Dhâbuna Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad, 100 tahun lebih kaulâ panjhennengngan telah melewati beliau. Zaman samangkèn ta' ollè bâdâ orèng alim nyèmpen dâ' ka èlmona. Kodhu èpadâpa'. Al-Faqir ka'dinto manabi sampèyan maos dâ' ka sejarana atau biografi ulama ka'dinto bâdâ istilah fulan bin fulan ta'atsara bi fulan. Ta'atsara ka'dinto merubah dâ' sudut pandang berpola hidup ka'dinto gara-gara fulan. Nèka èkoca' ta'atsur. Sennengnga ka'dinto sampè' cè' terrona padâ bân orèng ka'dinto. Ta'atsur. Dan kaulâ ka'dinto candhân kaulâ. Wallahu a'lam bhendher napa bhunten. Dan kaulâ ka'dinto ata'atsar pertama itu kalabân Abuya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki, dan kaulâ ta' jâpo'. Dan kaulâ ta' jâpo'. Cuman maos dâ' ka kètabbhâ, entar dâ' ka majlissa, ngajhi dâ' ka pottrana. Nèka ghi' nakal lekka. Kemudian kalabân Al-Habib Ali Al-Jufri. Lèbât kemma? Lèbât YouTube. Dan kaulâ mèrengngaghi lambâ' ghi' otabâ Mekka, mèrengngaghi bâdâ program beliau neng YouTube ka'dinto, ngèssè'è neng è Surya, bâkto ka'dinto neng è salah sèttong masjid selama Ramadan 30 arè, beliau ka'dinto ngèssè'è Ayyuhal Murid, Ayyuhal Murid, Al-Muridu ilallah, yakni orèng sè nojjhu dâ' Ghustè Allah, dâ' remma carana alabân nafsu bân laèn samacemma. Ayyuhal Murid, kita tahu apa bahasa Arab. Kemudian dari beliau ka'dinto neng salah sèttong pangajhârânna ka'dinto rabu Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti, terros ngèdingngaghi dâ' ka ceramah Syekh Muhammad Ramadan Al-Buti, ajhârân termasuk hikam, termasuk napa bân laèn samacemma, termasuk è dâlem Al-Yaqiniyatul Kubra sè sangat dalam, è dâlem bab akidah, Syekh Muhammad Said Ramadan. Dan kaulâ tello' orèng ka'dinto, èngghi kemudian banyak. Toman, nah, dan kaulâ bâkto ka'dinto masa-masa pencarian, aromasa, ata'atsaru bihim. Ata'atsaru bihim. Terpengaruh, terro padâ'â Terro anu abhunte'a, terro noro'a dâ' ka mereka. Lèbât YouTube. Ta' toman tapangghi. Dan kaulâ Habib Ali Al-Jufri toman tapangghi neng è Malang, beliau atas panggung, kaulâ è bâbâ panggung. Yen medhek, dan lain semacam. Dhâddhi, nèka walaupun can ghellâ' orèng ka'dinto ketika ikhlas, ketika orèng ka'dinto pon idfin wujudaka fi ardil khumul ka'dinto, kemudian ta' ètarèma neng sebagian orèng ka'dinto minas sunnah. Jhâng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saos ta' ètarèma, padahal beliau Habibullah. Ta' ètarèma sakabbhiyân manossa. Kaulâ bân panjhennengngan onèng bahwasanya Nabi Nuh alaihissalam 950 tahun beliau ka'dinto ta' ètarèma kecuali oleh belasan orang dari kaum. Dari sekian banyak nèka ta' tarèma. Cuman para malaikat pagghun mestè sesuai kalabân apa sè èdhâbuwâghi Rasulullah, ka'dinto mempunyai rasa seneng karena dhâbuna Allah ghellâ', "Engko' seneng dâ' ka fulan," maka sakabbhiyânna malaikat fulan. Sampè' dhân kaulâ pernah, kaulâ termasuk cangkolang dâ' ka Habib Mulia Jufi neng è, dhân kaulâ hormat. Neng è Facebook lambâ' ngikuti, atanya, manabi bâdâ hadis èkatika ka'dinto, ka'dinto. Apa napa ajunan mè' neng è Facebook ghânèka bânnya' sè nyella, bânnya' sè ngoca'è, bânnya' sè anu, bânnya' sè anu. Kan urusan media sosial ini kan dikuasai Wahabi. Sè kowat è dâlem dana bân lain semacam Wahabi. Napa kèng ta' ikhlas panjhennengngan, napa kèng dâ' remma? Ghi nyo'on sapora sebelum. Beliau adhâbu, "Jhâ' sakèng adhebbhâ bâ'na atanya jârèya ta' bhâghus, engko' ta' kèra jâwâb. Cuman karena adhebbhâ kakè bhâghus, engko' ajâwâb. Adapun tentang niat, keikhlasan, insyaallah ikhlas." Beliau jawab beberapa poin, beberapa poin. Dan kaulâ tanya empa', beliau jawab kalabân secara ringkas. Antara bhunga bân ta' nyaman. Engko' atanya dâ' iyâ, lagi wasagu anu, lain semacam. Tapi seneng, karena dhân kaulâ seneng. Maksod dâ' remma. Mon sampèyan kèrana bâdâ manfaatta, tegghu' atèna sampèyan, tegghu' abâ'na sampèyan, karena nèka ikhlas karena Allah napa bhunten, napa kèng terro syuhrah. Dhâddhi, lambâ' dhân kaulâ ketika pertama kali endâ' na'-kana' kaangghuy syuting ka'dinto, ngoca' nèka antara dua, antara niat madâpa'a manfaat tekka' ka orèng dhibi'. Sajhelling mungkin kedua, katello', keempat, ta' masalah. Tung dua, tello' itu. Tekka' ka orèng dhibi', otabâ ka nafsu. Otabâ ka nafsu. Ketika nèka dâpa' dâ' ka nafsu, nèka termasuk nafsu sè bahaya. Karena dhâbuna Habib Ali Al-Jufri, orèng talabu al-qabul inda sultan bal talabu syuhrah inda ar-ra'iyah, ka'dinto padâ dâri nafsu. Bâdâ orèng bâji' ka rajâ, bâji' ka presiden, wuh, nyarè, oh, jhubâ'âghi anu, nyarè dukungan dâri masyarakat. Nèka minas syahwat. Minan nafs. Sakalè jhughân orèng nèbâng dâ' ka pemimpin, malè anu, malè semma, termasuk minan nafs, minas syahwat. Pada dasarnya pon, kaulâ bân panjhennengngan sepakat bahwa ka'dinto talabus syuhrah ka'dinto minas syahwah, maka mon terro samporna, idfin wujudaka fi ardil khumul. Nèka kaidah. Mon sampèyan umpamana kèrana bisa beri manfaat, maka jâgâ nafsona sampèyan ma'lè ka'dinto ta' talabus syuhrah, tapè ya wis. Ta' osa anu bânnè kèng nyarè ma'lè minal maqbulina indal amah otabâ bân lain semacamma, khalli bainahu wa bainallah. Kaulâ bân panjhennengngan aberri' bân lain semacamma, mè' dhâddhi jhâlân manfaat bân lain barokah. Dhâddhi sè èkamaksod ka'dinto. Dhâddhi, akadhi ka'dinto nèka hubungan kalabân nafsu bân bainal al-infa' atau an-naf' bin nas, ilan nas. Sèttong sa'at bâdâ orèng atanya dâ' ka sèttong ulama sufi, Bishr ibnul Harith. Bishr ibnul Harith ka'dinto, beliau è dâlem Al-A'lam Lizarkali termasuk orèng-orèng sè èkayakini termasuk min kibaris sholihin, termasuk orèng-orèng zuhud bân lain semacamma, orèng Baghdad. Napa sè ètanya'aghi? "Ausini, beri wasiat dhân kaulâ. Ausini, beri wasiat dhân kaulâ." Dhân kaulâ ketika èngghi Molaè zaman Rasulullah, sahabat nèka entar ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, ausini, ya Rasulullah, ausini," bherri' wasiat. Kaangghuy èkalako, kaangghuy dhâddhi pedoman. Kaulâ enga' ketika mau toron dhâri Mekkah ka'dinto, entar ka ru-ghuru, "Ausini, ya Sidi, ausini." Kaulâ terro ka Madhurâ, terro ka Bârâ, bi' rèng seppo èpakon ka Bârâ, "Ausini." Bâdâ sala sèttong ghuru, Syekh Saif, dhâbu, "Wasiyati ad-du'a." Patang du'a. Bâdâ sè adhâbuwâghi Ki Syekh Ali Jabir, kalako amal, amallaghi èlmona. Bâdâ sè awasiat, amallaghi Ki Syekh Muhammad pas ka tatangghâ papèlak, jhâ' atokaran, anu, bân lain semacam. Termasuk sè cè' èkaènga'è bi' dhân kaulâ, Sayyid Ahmad bin Muhammad bin Alawi Al-Maliki, karena dhân kaulâ termasuk senneng. Ghi senneng kabbhi, sadhâjâ senneng. Cuman, Allahu a'lam, tiba-tiba condong kuat dâ' nèka. Beliau adhâbu, "Ish zayya ma ishta fi Makkah, tanaqqalta min ilmin ila ilmin." Odi' akadhi odi' neng è Mekkah bâ'ân, dhâri èlmo ngallè ka èlmo. Dhâri èlmo ngallè ka èlmo. Mon Mekkah kan saka'dinto. Marè ngajhi dhâri Sayyid, ngallè dhâ' ka Syekh Muhammad, dhâri Syekh Ali Jabir, dhâri Salatiyah, lain semacam. Ala kulli hal, ka'dinto pessen ahubungan kalabân nafso. Thalabu syuhrah nèka nafso. Cuman Syekh Muhammad Ibnu Athaillah As-Sakandari abhândhingngaghi kaulâ bân panjhennengngan padâ bân tamennan. Mon terro kobul neng è ajunan Allah, idfin wujudaka fi ardil khumul, yakni jhâ' asyahwat kaangghuy terkenal. Kèng mon la dâpa' sampèyan aberri' manfaat, mapeddhâng dâ' ka orèng ka'dinto minal wajibat, akadhi èdhâbuwâghi sareng Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad è dâlem kètabbhèpon Ad-Da'watut Tammah wa Tadzkiratul Ammah, kong-langkong zaman samangkèn nalèkana ijtibah, nalèkana orèng ka'dinto posang, ta' nemmo panegghu'ân sè ka'emma sè ètegghu'â bân lain samacemma, maka ka'dinto, ya, kor sè aberri' manfaat mungkin termasuk madâteng fitnah bân lain samacemma, iyâ bâdâ. Tako', ya, abâ' ka'dinto maona cang karep terro aberri'â manfaat. Wallahu a'lam, napa ternyata nèka termasuk ar-rajulu tafih yatakallamu fi umuril ammah. Orèng ta' andi' èlmo nèka kendal mangadal. Wallahu a'lam. Nah, dhân kaulâ termasuk prinsip molaè lambâ' pertanyaan bân lain samacemma ta' endâ' ajâwâb langsung. Karena jawab langsung ka'dinto bahaya. Wah, lagi ta' tao kèya berarti jâ' mon anu. Nèka syahwat. Dhâbuna Imam Ghazali ta' termasuk dhâri èlmo ka'dinto, orèng kodhu ngoca', "La a'lam." Tapè mon la ètanya'aghi nya'-bânnya' orèng pas ta' tao, adhu, todus. Wah, jawab long-nyalalong, naudzubillah. Dhâddhi, ella saarè bisa nyongngo' dâ' ka marji' bân lain samacemma, otabâ ta' tao bisa atanya ka kanca. Bân samacemma ka'dinto bâgiyân kaangghuy ajâgâ abâ' ma'lè ta' ajâwâb ghârâ-ghârâ nafso, ta' ru-kabhuru, bân lain samacemma. Abâli dâ' ka nyongngo' referensi bân lain samacemma, toh Imam Malik dhibi', ca'na lambâ', beliau nèka ètanya'aghi 34 masalah, sè èjâwâb itu sekitar 15 atau 16 masalah. Wa huwa mu'assisul madhhab. "Idfin wujudaka fi ardil khumul, fama nabata mimma lam yudfan lam yatimmah natajuhu." Parkara sè tombu tanpa ètamen, ka'dinto biyasana ta' samporna. Allahumma akhlisna, ij'alna minal mukhlisin. Allahumma ij'alna minal mukhlisin.